cabe. Vamos afuera, pues, para ver si la montamos tal. Sí. Vamos, Fabi, afuera. Mira, Fabi, que hay unos carritos afuera, unas cosas, vamos. La carita de Frankie. Vamos, Isa, dale, Isa, dale. Haz el otro. Ponte, mami, con Isa. Eso, Isa, dale otra vez, anda, mi amor. Ha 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 ha